keimah kha i ang ngai i, Pathian in kong kin hoih le khaw thaizan lamah tlung tuh sal ing, kinmah umhmun Iowa Des Moines ah zarhkhat sungah Pathian thuhla thawn a hmunkhat niwa tawk dun tlang, zir tlang hnak caan kin ngah he a sunglawi hlei ze. Cimen fangin tunai zarhkhat sung kin zir hnak tlang hnak he keimah khai teaching is double learning a ti ang pah in Mirang tein, a zirtu hrang khai tu seh, a ngaitu hrang khai tu seh, khaplan khaplan hrangah he hlawknak tampui ce he Pathian thu i ṭiau dei. Zeikom khai kin Bible siar hnak he a kham ti um cil lo, Pathian a thazaang kin pe dan he veikhat kin siar sal fang he a dang ṭiau de. Ce Pathian thu ai a huham cahnak i ti he hlawm niu rel i hiam, i ang rong ai i kotu te khai tu seh, siapan i rel cah kotu dang kha um na pui, a um, a lawng um lo hang mana khirh zing khen saling ti tu khai um man i ang ze, ning bo hnak, ning siang hnak vumah khai tu seh, cimen fang sun lak khai tu seh, amah siapa tu um lo na pui ca, amah an kha rong kin suan dek, a inn ah khai vei hnih i ai ruai ca. Aw tia, yang ti sing, hlanlai i hmu hnak, siapa maw, sia sang he i lo dan he ti he i mit ah hmu ca i mang bang ngai. Hlanlai tu amah an he na kin ruai de. Cia bawn tu, khia bawn tu, cia khia mi lai tu tia a tirh fung a hmang de. I na pui tun tu amah sawn he servanthood ah amah he um liau hang le rian tu ah ca. Kon i zei na baw tang, zei na baw tang tia lo te a, a nun te he Pathian thu ah lo cia neh ngai ca te i hmu fang aw tia keimah khat lamah khai thazaang i ngah ngai. Zeizong za ning tuamhlawmnak vumah i tu seh, i ang ze ti khia tlawm niu cawm niu rel i hiam i. I le khaw tun zan ah kin thurel hnak peh sal a sing i lai. Mizan ai a thar i lut hlan niu ai, mizan ai kin rel hnak pali niu, cami niu he hnui sal a sing i, hai pangfang ca vai rel a ca pangfang vai khat niu hnui sal fang he lo hih thei de man maw? Pian hlan li cing khan tia sing maw? Cami niu i rel tu sal i lai pakhat hnak a pali niu lek man in, a pakhatnak ah zei rel cang ta sing i mizan ah music te hnak, thlaici vorh hnak ah zeimi ang music ce tui sing, zeimi ang thilci cing tui sing timi khia kin rel hnak sungah a pakhat hnak ah sanghnak, yungci chin music maw, sanghnak ah khami a sing i sanghnak tu kon teng in kawi i, zahnak in kawi, zahnak um lo in tu kon tin kin khang cil tu, cami kin zahnak tu Pathian thu rori khia za tam tu ti hnak khia rel tlang i sing. A pahnihnak ah Jesuh hnahlun, Yeshu nau lai chin music maw, discipleship ti hnak, Jesuh hnahlun hnak ah thlaici vorhtu hnak, kinmah i tu seh, kin fate i tu seh, Jesuh a hnahlun tu tam ngai vorhtu hnak ah cami khia rel i sing. Ce he Pathian a yang i, nia net to tua ye, wi nia ta tua a pau no mi hmuahhmuah amah hnahlun tu tu i tu hnak ah a thupek i man in cia, kin ruai hnak i man in cia, cami he innsungsang ah kinmah bulpak ciar ah i tu seh, kin bawn tu hnak hrimhrim. A pathum hnak ah Songen sutawng chin music, songen hnak thlaici tu a sing i, thlaici na tuh hnak, na songen hnak khia hmual a nei zia khia Bible sungah amah Jesuh Khrih rori rin he ministry kum 3 sung a bawn fangin he songen lek lo, songen lek lo, khukbil in songen ti he tam ngai he hmu cil i sing. Cama amah Jesuh Khrih in amah khai bawn a ca kinmah khai kin ruai. Cami na songen hnak thlaici na tuh hnak niu he a lak i tuh hrimhrim lo. Na innsungsang ah a rah tam ngai. Nimdem pu mukhat niu in he pu tam ngai suak, cami pu khat ah rin he tam a tam maw ai cawk lo. Cami a suah ang pan na songen hnak he teimak ngai a na bawn hnak in khia tam ro he suak cil i ti khia mizan ah rel i sing. A hnuah ta ber kin rel hnak tu zei cang? Riantu, mi bawmtu, a sekhan chin music ti hnak maw? Mi riantu tuh hnak ah, ce he amah Pathian a kawi fang khai leilung vum i kawi fang tu, kei tu mi ah i riantu tu i lo ah, keimah sawn he ningmah ning riantu, mi riantu mi hrang ah thi tuh hnak ah i kawi mi hrimhrim he cami ti he amah in a pongka hnak he tunia tun caan ah kawhhran sungah cami he mi riantu tu ing, keimah he mi ah i bawtsah tu tu i lo, keiman mi he zei bawtsah cilang timi lungput he cami music he ce a sing i, cami music he phuntlang a sing i, cami vum ah zei Pathian a karhzai hnak, Pathian a hmuifu kin pe tu i ti khia mizan ah kin rel hnak te i. I le khaw tun zan ah tu zeimi lam rel i hiam i ti fangin, Bible sung ai nu le pa, nu le pa ai pervo ti a sing maw? Cu i lo, a khan gan ah role maw? Cami a khan gan ah zei ang he nu te he zeimi a khan gan ah i sing, pa te he zei ang a khan gan ah i sing timi he rel tam ngai rel zo na pui tun zan ah tu Bible sung ai kin hmu hnak, pa te tang, nu te tang zei ang i a nuncan ziaza te timi he, cami he pur tlang a sing i, cami he ruat tlang a sing i, role i ti fangin, akhan gana i ti fangin, inn lam ei nupang ei rong suang hnak, ponsawp hnak maw, pa ei Laitlang lam dan ah lo vai ti lam zong i lo a ca Bible a kin rel hnak sawn he tunzan ah rel i hiam i. Bible in zei ang he kin rel i, Bible in kin nupang te ei kin dinhmun, kin umtu dan le pa te ei zei ang dinhmun i si, zeitin kong hoitu i si, zei i na dinhmun timi, na duty maw, na right i lo a ca, na duty he zei i timi he tunzan ah Bible sungah rel tlang tu in he ning sawm i hiam i. Mi tua heta saw kin nget sah zo manin, saw nget tu lo hanging, ca manin ca kin thu ah lut ci a sing i, a pakhatnak ah Efesa bung 5 22 in 24 he siar tlang a sing i, Efesa 5:22 in 24, Bible kau tlang a sing i. Hmu tlang le sing khaw siar tlang a sing i. Nupi pawl, Bawipa ih duhnak nan tuah vekin nan pasal hnenah tuah uh. Ziangahtile Khrih cu kawhhran lu a si bangin pasal khal nupi ih lu a si ih Khrih cu taksa ruangpum rundamtu a si. Curuangah kawhhran cu Khrih hnenih a thuruk vekin nupi pawl cu ziangkimah anmai pasal hnenah thuruk hai seh. Tlulut. Zei kin Zanget pon in tlulut he zeitin tik pa? Tlulut tu, tlulut tu bang kho. အုပ်စိုးခြင်း, အုပ်စိုးခြင်းကို ဝန်ခံလော့ ti hnak, Kawl in tu အုပ်စိုးခြင်းကို ဝန်ခံ. Cami ah tlulut ti hnak neu he lang i hiam i, nupui te ning pasal hnenah tlulut tu i, cami kin tlulut tu hmun, kin အုပ်စိုးခြင်း, kin ဝန်ခံ tu hmun ṭhiah tu zeimi i ti fangin leadership maw? Leadership tu kin ling cia, kin ling sek manin a leadership tin ngan men bang. Zeimi hmun ah he na tlulut tu hmun cia i ti le kho, a leadership ah, a hoitu dinhmun ah, ca he Bible ah kin rel, i daih ta, i daih ta len khai, doctor bawi khai ngah thei ing, master khai ngah thei ing. I na pui Bible in, na doctor, na master maw, a zei ang pui ya thu, i ta in khai tu seh, nupui te i hnun ah min tu, ning pasal hnenah tlulut tu i, cami tu a tlulut tu hmun tu zei i ti fangin, a leadership, leadership ti hnak he Pathian in zei i, innsungsang ah kawhhran ah khia pasal te he pe i, kong hoitu tu, rorel tu tu ah he Pathian in he nupui te he kin, yang ti sing, pasal hnenah အုပ်စိုးခြင်းကို အရာရာ၌ ဝန်ခံလော့ maw, amah te ai kong hoinak ah bawn tu i sing. Cami he kon ti i ti niu he tlawm niu in sik bet le a sing i, Kolose bung 3:18 niu he siar a sing i, a kon ti ang i ti hnak. Bung 3:18. Kolose 3:18. Siar tlang a sing i. Nupi pawl, Bawipa ah thil awn si vekin nanmai pasal hnenah tlulut uh. Bawipa hnenah, Bawipa thil awm a si vekin, သခင်ဘုရား၌ လျောက်ပတ်သည်အတိုင်း maw, Pathian thu thawn a milmi ti a sing maw, kin tabaw pauh thei tu deuh in tu. Pathian thu thawn a milnak ah he na pasal ai uknak ah hoitu, luttu ti. Zeimi maw a leadership nak cia tu kon mi ah kin luttu hmun i ti fangin Pathian thu thawn a milnak ah. I le kho tu Pathian thu thawn a milnak ah ti fang tu zei ang i tabaw ti fang tu songen Bible ah kin rel, Pathian thinlung i tu khawm caan ah tabaw a khawm tu i si lai. Na pasal in khawm mah kai tu, Lailam dan in kai tu in tek pa ang i ang, kai man khawm mah na ti le khawm mah tia thunainak zawng in na ti i le kho he thawn kaih lo i ti hnak i. Pathian thu thawn ah a mil zawng i le kho, Bawipa awm zawng, သခင်ဘုရား လျောက်ပတ်သည်နှင့်အညီ. Amah ai Pathian thu thawn niu in na hoi i le kho, hlun tu, Tluluttu amah he, aw, i e, Pathian a nangmah he, innsungsang ai, kohhran ah ning he pasal te he amah a, cami ning role ning pe ang e, cami he ningmah i gana ang e tin he ngaitu. Thuzuatnak um chiltu zei ti fangin zei, kin pasal ang e, nupui te pasal Pathian a leadership kinmah ai, cami kin pe ang e, kon he keimah na uktu ing tia kin ti i pang le kho, Pathian thu thawn a mil lomi le kho tu el chil i si. El chil i si fang a tawng dun dek a el i lo. Zeitini ti fang Titus 3:1 ah, Rom 13:1 ah siartu la hang sing. Cami Rom 13:1 ah, Titus bung 3 cang 1 ah zei kin rel i ti fangin Pathian in leilung vum oi uktu te he amah in he a dah hnak man in uk khuan nei i. Cami ai မင်းအုပ်စိုးခြင်းကို ဝန်ခံလော့ ti he thu kin pe lala. Ram uktu bawi te he Pathian a a khuan piu man a, Pathian a siang hnak man a, ani te he ram uktu a dinhmun ah leng le. Cami amah te a bawn hnak tax petu ti hnak te kin a pek in kul. Tabo tu cami te amah te a, a thil sisin hnak ah. Ina pui kin cozah puin zei kin pom sa i. Bible a daih lo hnak nu le nu pa duh hnak zalen hnak human right ti hnak he tun kin suah sa kho kin um hmun ram ah. Ciami he Bible thawn kalh rori kho. Oi, i a kin cozah pui a thu suah ang e, kon he um hlun pa a sing Bible in ဝန်ခံလော့ kin ti ang e tin he na hlun tuh hnak i lo i. I rel hiam hnak tu. Cami ah he, hata teng ah, အုပ်စိုးခြင်းကို ဝန်ခံလော့, ram uktu bawi te ai uknak khai he nangin hlun na kul i ti fangin, Bible kalh zawng ngai in he zalen ngai hnakin, atuna Supreme Court ta amah te a khami sa men ma maw nau, yang ti sing. ကိုယ်ဝန်ဖျက်ချ hnak kha abortion khai tu seh. Cami ah khai tu seh, Bible a daih lo na nunnak, thawtte wintat a vek sen Pathian a i ti hnak. Pathian a cami pen hnak maw he, ram cozah pui in cia, aw, vek sen in ning daih daih in bawn tu i ti salai kin kha, aw, i ang e, cozah pui a bawn ang e, amen ti silai sim. Ti thil hlah sing e, zeiman Bible thawn kalh ang ngiau e. Caman in ဝန်ခံခြင်း ti hnak a leadership ah he, Pathian thu thawn in a milmi i tu seh. Pathian thu thawn a mil a na hoi phot i ahcun na innsang pa in inntek pa nangman kon he khawm tlang a sing te le, nu te i e, i e nangman kin hoi tu. Tia ti ben tuh hnak sawngen tlang a sing. He kin innsang tu, kei Joshua bang kei le i innsung sang tu, Pathian lo tu bia tuh lo i sing tin pa ber nangin au rum ro i le si kho. Kin in he ciami Pathian thu thawn a milmi, Pathian thu thawn kong kin hoi hnak man in cia, kin in he za ah za na hnua he na hlun tuh hnak he, Pathian a thu kin pe hnak nupui nu te vum ah i ti he, hemi ah tlulut tui ti hnak he tongpaw lak liau lang a, lang liau a, thuneih hnak hmuahhmuah ana, cami he i lo hnak ah, zei bang ah Pathian a tlulut kin ruai i ti fangin, i e Pathian in pasal te tu zei Khrih ai, kohhran ai lu tu Khrih i, nupui te ai lu tu pasal i, i rori ning leadership he a sunglawi ze lawm lam. Cami leadership na nei hnak Pathian a pervo na pe hnak he a menmah in zoh sawm in bawn mah. Pathian a kei he hoi tu tu ah i pe ang e tin he. Cami a kang sang ngai in he Pathian thu thawn kon tin hoi benang ti lam sawn he zir tlang a sing kho, cia lam ah feh tlang a sing i Pathian thu thawn a mil hnak i le kho tu nu te, hlun tlang a sing i. I le kho, zum lo tu pasal nei fang in tang, ti he hrekkhat nu ten i zawt tu kha um de. I pasal zu tama bik i piang kha piang thar lo i, cia fang in tang kei a hlun tu thliah thlo maw? Siar tlang a sing i Peter kuat khat 3 a cik 1 in 2nak siar tlang a sing i. Peter kuat khat 3, 1 in 2nak, kuat khat Peter 3, 1 in 2. Ning manaih hla. Heta tengah he Pathian thu a ling lo te, Pathian zei kha nam lo, cami ang pasal fang tangin kon ti tu i, i le kho cami a khai Pathian in zei ti ti fangin, hemi Bible sungah ဝန်ခံ tu pah, tlulut tu pah, i na pui khal kho na ka hnak ta in na nun dan in he neh tum tu ti. Maw, pasal in, aw, i pa he zei ang a chin i ti he kin sik fangin he, aw, i pa, Pathian in, tabo ah, Na pa in sawng en mah, khawm mah, Bible siar mah tia piangthar lo i man in na kham i sa lai. Zei Bible in khemi ang he, kon he feh pa ang te na ti dun sa lai tu nupa tu tak ho hau dun tu ṭiau. Cia hnak sawn in kon he i pa he i nuncan ziaza in kon tin neh te kang tia tangdor hnak le kei he Pathian kin tu, Pathian biatu te, mi piangthar te tu heti bang in teidornak mi riantu tia na nuncan ziaza ah upat tlak ngai in na pa ah hmai ah um i le si khawn na pa he hleng tu sawn i ti. Na kan rel thliah tlo ti, biakbo ah rel thliah tlo hnak ta in na nuncan ziaza in sawn he neh tum tu ti. Hemi Bible ah. Cavangin ṭihza zet le iang i ṭihza zet te nundan maw, cami anga kin nundan a um tlang tu hnak ah thianghlim hnak thaw in iang i ကြောက်ရွံ့ခြင်းနဲ့စင်ကြယ်ခြင်းအကျင့် kihzah upat hnak, upat tlak nupui, upat tlak nu, caben fangin thianghlim hnak thawn in kin pa te he hmuh kin kul i. Kin pa piangthar lo tia ca kin ma tu sa dah hmuam thliah tlo. Maw? I pa piangthar tu hnak, tin ti ca kin pan tu nang na piangthar lo le, nang na piangthar le, kei i piangthar lo tu kin bang pah tin he ti bai tu i. Mah tu sa dah hmuam thliah tlo, ca Bawipa, Bawipa ti thliah tlo. A cang a cang thil lo. Cati ang man in na nuncan ziaza neh tum tu ti. Caman in nupui te, cami anga dinhmun, pasal piangthar lo maw, i lo le Pathian thu ngai hiam lo te na nei ta pang in khai tu seh, kon he i nuncan ziaza in ti sawn in, na ka sawn i lo a na nuncan ziaza in neh tum tu ti he, heta tenga kin rel i. Timote siar tu lan cami tu ning a tam ngai in ling zo ning um ing heta ngai khawm te tu maw, ning rel tu kha um tu zo man in, Timote kuat khat bung 2 sungah tu zei ti, ti fangin, nupang te he zirh hnak ah i tu seh, caben fangin uk hnak ah i tu seh, nga dih khum ma pei ti Paul a ngan. Zirhtu ah le caben fang uk hnak ah he kei in um ma seh ti. Cami ah he zei ti fang i, တိတ်ဆိတ်စွာနေစေ tia Paul a ngan i. Hemi ah highlight hiam hnak ni tu ning lang sual tu lo hnak ah zei i ti fangin. Hemi ah Pathian i, hemi thu zirh hnak ah kei in he ta tenga pa lo le khe deacon thu ning zirh tu hnak. Hemi ning leadership he pa te kin kawhhran he tin he tin hoi tu i tia kei in he ning zirh tu hnak i lo ti thu i. Hemi ning kawhhran ah ning pastor te he um bial salai, he pastor le khai lo a dangdang te. Pastor te kei tu tabo ah maw, Bible tlawng doctor tu ngah lo in khaw ngah i ta ing lai rin maw. Kei tu doctor bawi ngah man in cia he lam ah tam rauh zirh sang hnak nei zo ing. Caman pastor te kei in he ning kawhhran ning hoi tu dan ning zirh tu ing, kei i zirh sang hnak sang ze zo. Ciaman ning zirh tu ing ti anga cami thu zirh hnak ah he, cami ah he nang in nei thil lo i si, dap nin um tu ti hnak sawn i, pulpit vum ah kai mah ti hnak i lo i maw, a hrekkhat tam ngah i pong i za de. Pulpit vum ah kai tu zei mi nun zirh hnak le ka pulpit vum kai i lo pui, sawng en fang tang kai ang si i lo im, mi thazang na pe hiam fang tang he a hmai pan tu, he ta pan tu ding lo na tauh mun in tu ei sun rel i. I tiam hnak tu zei ti fangin Pathian in he rauhla kin pe hnak ah a hmaisa ber zan ah khai rel zo ing, a hmui hmel keng ah kin bawn fangin cia bangrep in rauhla lam ah hmuifu na co chin dan zia pawl he a bangrep sek i. Pathian in fimthiam hnak kin pe thil hnak ah a bangrep sek i. I na pui khal khaw Pathian in kawhhran sung ah he office role tin ko ang khaw, church ei office role ah kin pe hnak ah tu nupang in he kin in he ning luvum kai a maw, pasal te luvum kai a, kai a thu na zirh tu dek hnak le, ben fangin ning pastor deacon maw i lo le kai a pastor cuh tu dek hnak le kawhhran member he zah kai a zirh tu dek hnak timi he Pathian Bible in a daih lo lawlaw i. Kin zirh thil hnak tu Aquila le Priscilla tang Apollos hnenah zei zirh i, ani in yang i baptisma John thu lek a ling man koitu koitu kin in tam deuh in na rel a ing. Zeiman Apollos le Aquila tu ani ten cia Pathian thu a piangthar hnak khai rai zo hang man in cia cami pa Apollos in he Pathian thu rel hiam rau amah le a ka tui thei ngai, rel le thiam ngai man cia ei rel thiam tu am am seh tia set aside tia ca kau a ca koitu tia ani ten he zirh i, tam ngai lo zirh i. Caman Pathian thu ah naupang te kin zirh thil hnak ah kin man nupui Titus 2 sung ai nupui nu dang in upa lam in a tlau rauhla lam in tu seh, kum lam in i tu seh, experience nei dang in kin zirh thil hnak ah he Pathian thu la he phuang thil hnak he kin pe i. Cuti Israel Pathian in Matthai 16:15 ah nuam hmun cang ah feh tuih ti fangin nupang te tel lo in pasal te lek feh tuih kin ti tu i, i rel hiam hnak sawn ah rule kin ti fangin he a pulpit vum he huham nei ze in dah mah zeiman Korin kuat khat 3:16 ah Pathian ai temple tu nangmah i si. Nangmah na lungput sawn he Pathian a sik i, na lungput ah raula thianghlim tu na piangthar nia pah ah na thinlung ah um zo. Nangmah he Pathian biakinn i si na ti manin he kin kut a sak hnak pui he upat tuh lo i ti hnak i lo i. I na pui he mi ah zumtu vek sen a pungkhawm hnak i manin cia. Hemi pulpit pui ah he huham nei ze in dah mah nangmah sawn he na lungput sawn he Pathian a zei ang lungput i si. Pasal luvum ah thuneih hiam hnak tengteng maw i lo le khaw keimah a hemi kohhran hmuahhmuah he keiman rorel tu ing ti hnak he khuan kin pe lo thu he cami he zirh hnak ti hnak ah khei tu seh. I le khaw zeiman a nau songen fangin tu nupui nu te ning ngen tuih. Naupang zirh le nupui nu te ning zirh tuih. Kohhran sungah thu khan tuh fang tu kon i pa te koi tui law ti he Bible thawn a kaih lo i. Maw, ningmah pa tang naupang te zirh thil lo pa i si maw? Pastor te in ta naupang te Sunday school, zeiman Sunday school sia ti le sia mah lo lek ko dei pa sing. Cami ang te kin concept te hleng kin kul i. Maw, naupang rauhla kha upa rauhla thawn a bang vek sa ti. Zeiman a cami ang te fangin tu zei a nep zen dah mani maw sing ding lo. Maw, nupang te he dah dei sing. Camanin ca heta tengah conclude i hiam hnak ning tu kin role ah he Pathian in pasal te he a sunglawi ngaimi hoitu dinhmun ah ning dah hnak he hoi ben tu tuh hnak tu Pathian thu lo in tu hoi ben tuh lawng awng lo i si. Pathian thu lo ah hoi tum i le si khawn nai ngai i um tu, tisa hiam hnak um tu, pakhat le pakhat hmu thiam aw lo hnak um tu. Camana Pathian a hoitu i ti hnak tu Bible in zeitin kon tin hoi ang, keimah tang he Pathian thawn a pehtlaih hnak tang nei aw ing timi he check ngai in he cami ben fangin cia hoi tuh hnak kin innsang, kin kohhran, cami he nupui nu ten ning hnuah kin ning hlun tu i ing. Zirh hnak ti hnak ah kaya pa te hmuahhmuah koi ti pa tin dan ning peang ti ning ti dek hnak le pastor cami zirh hnak ning hoi tuh dan i lo a, cami ning luvum a kai a zirh hnak sawn i lo a ca Pathian thuthang tha phuang hnak ah Pathian in rauhla a i zirh ve hnak hemi niu he kon i fate he tin cing khawl a sing i kon ti tia cami ang lam ah he a rel hiam hnak i lo i. Zeiman ti fangin Timote, Filipi 4:3 sungah tang Paul in lai a kuat fangin ca, hei, sik tuih keimah thawn i rongbawlpui nupui nu te khia ti. ကြိုးစား၍ အားထုတ်သော အမျိုးသမီးတို့ကို စောင့်မပါလော့။ Maw, amah in a ṭhauh pantu, amah thawn a rongbawlpi, tuna Priscilla ang te, Lydia te, tam ngai Bible sungah cia te khia, a vak hmun cang ah cia te khia, lo hih tui law, tiah a lai kuat cang cami nupui nu te, nupang te khia, စောင့်မ tuh hnak he ngan telh dei. Cami ah tu zei ti fangin, anih ten cia amah te ti ben tawk niu hin he Pathian rongbawl hnak he hlan lai, hemi san lai pah he lo um zo i ti khia tlawm niu he rel i hiam i. A doctrine zong ah i tu seh, a leadership zong ah i tu seh, over man, pasal vum ah kai a, nupang te a, kinmah nupui nu te in maw, zeitluk ah kin fim kin thiam ta, a um ta in rin he, cami vum ah he kan thil lo i ti tu khia rel i hiam i. I le khaw, Proverbs 31 siar hlang sing khaw a sau ze manin, Proverbs 31:10 sungah သီလနှင့်ပြည့်စုံသော အမျိုးသမီးကို အဘယ်သူတွေ့ရမည်နည်း။ ထိုသို့သော မိန်းမသည် ပတ္တမြားထက် သာ၍ အဘိုးထိုက်ပေ၏။ Cami ang nupui ṭha ṭhum tu zei ti fangin lungman khung lungsan hnakin rin ani he a man hlaih sawn i. Cami ang nupui tu kana tawk cil tu i sing. Cami ang nupui tu zei ti fangin Bible thawn ah a kaih a, Pathian thu thawn niu ah a nuncan ziaza zohṭhim tlak ah a fehtu nu te khia hemi ah tam ngai a hnuah lam ah ngan hnak um i. Ciami te khia Bible sungah i he tunzan ah sik i hiam le a pakhatnak ah ai sunun he sik tlang a sing ti fangin, Miriam nun hnak he sik tlang a sing. Bible sungah i Miriam. Miriam tu ai sui cang. Maw si? Farnu i Exodus 2 lam in sik i le sing kho. Maw Exodus 1 in tu i pah na pui tu nai i rel hiam hna tu Exodus 2 sungah i. I man in cia heta tengah cia Hebrew miphun te. Hebrew miphun te he, yang ti sing, Pharaoh in cia Egypt ram ah cia a karh ze man in cia a tawi zong, a com zong in rel i le sing kho. Nile River ah maw, rawn ah lon tuh ciamco. A karh ze man in timi thu a suak fang in cia Moshe he a suak ve i. Moshe he a suak ve le Amram le Jochebed a nu le pa in cia. Jochebed he mi fel ngai i tu i. Maw, hemi Moshe te hna, Israel mi mipui hoitu Aaron i tu seh, Miriam i tu seh, Moshe i tu seh, minung pathum fa pathum rori khia, Pathian rongbawltu ah suah ben nu. Cami in cia anin hna thum sung cia thup. A thup fangin in ka tia bawm maw phai, khawn cami thawn a bawn hna, phai pheng thawn a bawm hna, bawm sungah ka tia si te bawn sek. Ca ben fangin, yang si ching te hmuahhmuah, cami niu ha khup a ca hna thum sung thup, in a pui a thup chil lo dinhmun a leng fangin cia. A fanu Miriam kha sik ruai hle ni. Faro siangpahrang bawinu, a fanu in cia takthlu fangin, a lang fangin, a fanu a feh le cia, "Ei nau kiltu na lang sa ang maw?" tia a nu thawn a meiset hnak man a Moshe khia a nu in zirh chil dinhmun ah khia Miriam a instrument pakhat dinhmun ah lo um i. I maw, Moshe a nu in kang zo hnak he, hemi Miriam a, a feh a nu zirh hnak anga instrument pakhat a set tuai a peh chil sal tu hnak ah anin hmanrua pakhat dinhmun ah khia lo um i ti khia hetengah he hmu chil i sing. Cutengah i uar ngai hnak amah Miriam nunnak i tu seh, Jochebed nunnak i tu seh, zeitlukin a ralring kul tu zia. Maw, a miphun Moses he, Moshe he, amah Pathian miphun i zia te he hupsah kul tu. Kum khia zah sungah a hnawi phiat tian kum zeizah ti Bible a ṭih cia ngan lo man in cia zeizah tian ti ling lo i sing. In a pui a tlawm ber tu kum thum tu i thei men. Cami sungah zei, cami sung hmuahhmuah a nau a kil caan ah, a u Miriam in a um caan ah, a pon ka te ralring ngai kul tu i. Midang te a he, amah Israel mi te i ti he, Hebrew miphun i ti a ling tu lo hnak ah. Ralring ah a pakhatnak ah, pon ka ah, ralring tu hnak ah, heta tengah thazaang pe hiam i. Zei ti fangin cia, kin nupang te ka kin tam rauh de. Ka kin tam law law ca, a thu te phit na per lo fangin ca pa sing dun, phone set maw. Hrekkhat te nupang te tu nau put, kin, yang te sing, kin fai law law, kin fai dan tu nau put, rong suang, phone pon ben pah tho tho. In hmai ah mi dawng kham ko ceuh le kho tu hong ben pah tho tho. Vai khat per ah vek sen per chil sek maw. In a pui a pha, in a pui kin pon ka ah he, ralring tu hnak ah, heta tengah Miriam le Jochebed nunnak ah kin zir tu hnak ah he, i rel hiam i. In a pui Miriam he cata tengah instrument pakhat ah a fai ngai zia he, Moshe a nau khia a nu hnenah zirhtu ah kong hoitu pakhat. Ca ben fang a vai hnihnak ah tu zei ti fangin, ani in cia, Exodus 15 lam kin hleng fangin tu, zei cang i ti fangin, tipi sanpui a kan ben fangin cia. A ang ze hnak ah, nupui nu te, amah bang nupang dang te khia, Pathian thangphat tu hnak ah, aman he u sau i. Kon he, aya, Pathian in he bang tipi sanpui tete, he za, he tluk a lianpui tete, ke a kan chil men ma a, lo kong kin hoi, he bang tluk a Pathian mak bang, a mang bang zia, kin kong hoi dan he, aya, Pathian an kul ze i tia, Pathian an hnak khia. Amah ai nupui, nupangpui dang te thawn a, Pathian an tu a kong hoi i. A vai hnihnak ah, in a pui Miriam a nun hnak ah zei ti fangin a ne chet pakhat ti sing maw, kin veksan a kin zir tu hnak ah tu Number sungah zei ti fangin mipum siar hnak 12 a hleng fangin zei mi niu bawn i ti fangin question. Zei question i ti fangin zei man a Moshe lekin he Pathian in hmang chil i awm. Zei man in Pathian in Moshe lek he thu rel i pa. Tia Moshe a kong hoi hnak Pathian a Israel mi te kong hoi tu tua a hril hnak pa khia ani in cia. Zei man a Pathian in Moshe lek, amah lek maw kong hoi tu um tia a leadership Pathian a pe hnak he, he Miriam a a ti pa le Pathian ang lo i. Pathian ang lo cami ah anin a ang ve lo hnak Miriam tu zei ti fa a ang lo hnak nei. Moshe in a naupa in cia Kush mi ti hnak nu Kush ti hnak tu mi hang lam maw, amah te ang taksa hang lam mi, amah te a hning ve deuh hnak cami, miphun dang cami lam nu man in cia, cia mi vum ah a ang lo man in cia, a thin ro man cia lo pong i. In a pui Pathian ang lo cia suak tui, ning hlam buk sungin Moshe, Aaron, Miriam suak tui. Pathian a thin ro ze. Moshe ang miphum 12:3 sungah zei ti fangin leilung tlun, ka lo ka lo, ṭhat ta yui ti maw? Leilung tlun pumpuluk pui ah amah Moshe ang he, Moshe he mi iang ti sing, mi tangdor ber i. Cia man a kai a, hemi ni ah dah hnak nang a zei man a, hemi ani ai kong hoi hnak he nang a zei man a, thuzawt hnak na i si ti. Pathian a ang lo le, ni sarih sung cia, Miriam kha vur, Miriam he vur ngo ang a, a taksa he ngo roi berh le phar berh le, hlam buk sin rin lut chil lo a, ni sarih sung a leng a he dah i. Mi hmuahhmuah khai amah mi riam ur man in ca khai khai set cil lo hang maw? Feh khai feh bet cil lo hang ca mi riam iang kul le a khai sin khai mah nauh ciah roi sek. I rel hiam hna tuah tah tengah mi riam he fai ngai i a nu ai rel hnak anga a nau kilkhawl hnak ah a hnuk lung hnak ah a umtu ziaza zuat zirtlak ngai. A pahnihnak ah a nupui Pathian thangphat tu caan ah khia tunzang ngai a tho vuala Pathian thangphatnak ah tho vuala mi hoi ben i pha ngai. I na pui khal kho Pathian ah a daih lo hnak, hemi Pathian ah dah zo hnak kong hoitu pa, Moses Pathian mihril pa he a nia zei he, a nia zei bawn chili, a ni tu zei ti hnak he daih lo i. Camanin kin ralring kul ngai. Pathian in dah i le kho, a kong hoitu a dah hnak kin a soisel le kin a do dai to i le sing kho, Pathian in kin masawn he kin hnawm can tu i. I na pui amah le a kong hoitu le Pathian karlak ah fel lo i le kho, Pathian in cami kin a kong hoi ah a dah hnak pa he remove tu ve, lang tu a to khang lang sa tu, nakin rin do kul lo. Maw, caman he tah tengah Miriam ai a thuanthu ah a chat pathum niu he zirtlang tu hnak ah i daih i. I rel hiam hnak le tam rauh cakin caan le a tlawm ngai. Caman a rang deuh in rel ang i pong rin rang lakah maw mi i rel camah na pong rang ze ca nuam niu nin pong tu na pong hnak in ruat lak tu nang tu a dang feh zo i si te. Ca i hang feedback pha ngai i pe ca i ang ngai pah. A pahnihnak ah ai su thuan tu te, ai su nun kin zir hiam mi te fang Esther. I uar ngai Esther. Esther tu Esther cabu sungah hmu chili sing. Cami ah Esther tu zei te fangin mi ralpha Persia siangpahrang bawipa Kush ram in India ram cami ram peng ah 127 uktu pa siangpahrang bawipa i nupui maw a tawi zong in rel a sing a nupui ah cang i. Cami maw a ni in he zei te fangin i rel hiam hna tu 4:16 in siar i le sing kho. I rel hiam hna 4 maw 5 in a pui 16nak ah cia a thubuai a suak fang Mordekai in cia. He Esther te miphun hmuahhmuah a rek tu a thu a suah fang in cia. Mordekai in rel ca Esther, to tu men mai si maw? Na luat tu cuang lo i kho ti thu a za fang in cia. Ani in zei ti ti fang in, ai, kon he siangpahrang bawipa tawk ang tia a bawinu i hnak. Cami ana le a zei minung lama thil ti thil hnak he zei kha bawn lo i. A hmaisa ber i uar ngai hna tu 16nak ah khia zei rel i ti fang in. Sun le zan. Sun le zan ni thum sung he Jews hmuahhmuah he i hrangah rong ul tu i ti. Esther 4:16nak ah. A sun le a zan in ni thum sungah i hrangah lo rong ul tu i. Ca ben fang kai khai i hnen um te thawn he. Maw, kai khai rong ul tu ve ing ti. Ning khai rong lo ul tu i lai, kai khai rong ul tu ve ing. Ca ben fangin ning ning rong ul ben, kai khai rong ul ben, a sun le a zan, a ni thum a kim fangin, dan thawi in a kalh khai i tu sa lai. Siangpahrang bawipa tawk tu ing. Ca ben fangin siangpahrang bawipa tawk tu a ca i thi ta in khai i tu seh, i thi i tu men ma hang seh. Cati a ralpha ngai a, a miphun hrangah ding ngam tu i. Heta tengah Esther in zei ti fangin a nun hnak ah i zir hnak tu thil a vum ah a miphun hrangah i tu seh, harsa hnak a tawk fangin he sawngen nun thawn a, kon he sawngen lek ren i lo ca rong ul. Vai zei rong ul pa sing. Rong ul awng lo ing timi na i pang i le kho nu aw, pa aw. Pathian in muifu kin pe lam rin he khuaruahhar kul ngai i. Maw, tunia he tengah dinhmun ning hma i ding thil hnak he, i thiam man le i tlawngkai hnak man maw, i lo lawlaw te he, i fiang ze lawm lam. Zeimah in, Pathian hmai khukbil Bawipa te rong ul a sawngen a ca, na ling lo ing zei ang tu tu i hmai lam ah i ling lo ing, i na pui Bawipa, nangmah in, i khami tu law te thinlung vek sen pe a rong he vai tam ro ul deng. I fanu lai pa maw? Innsang nu hnua tu ul ben lo so lo. Yang fata nau thawn hnawi pe thawn tia kin tan tia le. Carin ul caan thil fang tu crusade tu caan fang tu ul pa. Catia rong ul he khukbil he vai zei Pathian hmai ah khukbil ing. Maw i ti hiam hnak tu. Catia nga kin bil lo, cami anga bawn lo i le sing kho ral neh tu he har ngai i. Pathian a kin hmang tu he har ngai i. Hetengah Esther in a miphun te zeiman au ben i ti fangin a ni in cia zei khukbil in cata a cian pe hnak pahnih niu he thazang langtlang a sing i nupang pahnih hmu chili sing. Esther 4:5 sungah a pakhatnak Esther tu a ni ai thu hla a zafang a cian a pe hnak tu sawngen sing i. Thu za sawng. Ai kon he, kon hi cami phone ang, khemi phone ang, ti lam i lo ah, ni thum sung rong ul sawngen tu i, i hrangah ngen tu i, kai khai ngen tu ing. Cami he a ni in a cian pei. I na pui khal kho, Naaman ting, Haman ai a nupui. A nupui, Haman ai nupui tu ai si ti fangin Zeret in khai a pa he lo a cian pe ve. I na pui a ni in a cian pe hnak tu zei ti fangin. Feh tu siangpahrang bawipa hnenah tano u ṭin tu. Dong 50 lo bawn tu cia lai, Mordekai rek tu hnakah. Ceben fangin tano u ṭin tu lai, Mordekai rek tu hnakah. Ceben fang ang ro in, shunlan zua, puai ṭat law, puai feh tu ti. A cian pe ve, hemi a nupui in. Ani ai Zeres ah a pa Haman a cian pe hnak tu. Zei nangmah ang si e, you are number one. Feh tu, hoi tu. Ti lam pawl ah a pa khi a cian pei. Bad suggestion. In a pui Esther tu kone sawng e na sing, tia Pathian thu thawn a cian a pe fangin cia Pathian in hmuifu pe i. Tunia tun caan ah pali hleili hnak sungah dapniu in um tu i aw sim. Na kawhhran sungah thubuai um awm, na innsang sungah thubuai um awm, nangmah na thinlung sungah thubuai um awm. Cami na thubuai hnak he, na thinlung ah na buai zoh hnak, na thinlung ah na hnai hnok ruai ngai hnak, i lo le na nem hliah tlo hnak thil zei ong ta i tu seh, kin innsung sangah. Pathian auhtu, rong ul in sawng en tu lai, Bawipa he rori i ek sah tu lio, Bawipa he rori i nuai sah tu lio, na ko i nge Bawipa tin he, titu, mi khai a cian petu, cati i le si kho Pathian in he Esther, neh hna Esther, a miphun te auh ang pa, nang khai nangmah na sawng en hna, na khuk bil man in cia, Pathian in hmuifu kin pe tu i, ti khia Esther nun hnak ah khia, thazaang langtlang a sing i. Zeimana tam ngai rel hiam na pui a dang tu rel tu la hanging maw? Khemi ang kho Mary, New Testament lam lut a sing kho, Old Testament thuthlung lunai tu heza i tu salai. Mary nun hnak ah Jesuh ai a nu. Matthai 1, John 1 kin siar cami, Simate, Marku, Luka, Johan te kin siar le kho tu Jesuh Khrih a suah hnak maw, zei ang ti he a tlawm a tam in ngan i. Cami ah Mary he tel sak i. Zeimana Israel miphun, zeimana nupang khia zah lakah, zeimana Mary kherkher he sunglawi ber ngai hnak ah Jesuh Khrih suak tu hmun ah zeimana ani a lo co hlei ce i ni. Mary nunnak ah khia na kha hmuh ti hna. Obedient, Bawipa i e nangmah in rem na ti hnonam tu ti ben hnak nun na i. Yong ji chin, zum hnak a kho ze. Ai cang thil tu la hemi tu ai min i mualpho tuang cia lai ah pasal nei lo a, cami ang te tu lungto a deng dinhmun. Maw a san lai a strict rauh mi culture ah a um mi nupang in a pui. A zum hnak a cak ngai mi nu. Caben fangin Yesuan ta ṭih maw, i lo le a ku cin tia tia sing maw, a character hrimhrim in he Pathian in nupang tam rauh lakah tunia khai mino te ti ca i zirh hnak te he reling. Ning pasal thawn a ning um hlan ah thianghlimnak he a thupui ngai. Cami ah biakinn lamah kin pe dun hnak, kin bawn hnak hmuahhmuah, kin rualpi Salan 1:1 zei ti, matia to turo i a si away hnai mathai. Maw, mi Pathian zei kha a siar lo te lakah rin um lo mi. Cami te lakah a thiar filim awk tu te, in a pui tayaro go ne ngia ma pia sin chin au me to tu di mengala shi i. Cami lakah mi phalo Pathian zei kha a khemi lo te lakah to lo a, tel lo a. In a pui nang tu Pathian thu a khi a nuam i le si kho. Cami he mengala shi to tu. He Mary he mengala shi to tu i. Hmuifu co i zeiman a nih tu, a character in i tu seh, a nuncan ziaza in tu seh, a zumnak ah i tu seh, a veksen in Pathian ah he nu he, nupang tam rauh lakah he nu he, amah ai mi misual te, kinma te, kin au tu tu ah, a suak tu tu ah, Pathian ah a hril hnak i ti khia, hetengah a com zawng niu na rel i a mi. Mizan lamah tu rel zo ing, Louis le Eunice khai tu seh. Timote a nu le a pi nunnak ah Greek miphun mi Pathian ling lo mi pa, pa in a pui khal kho, amah te a sang hnak khia, zei a zum hnak khia cak ngai in, kho ngai in ding ben i. Caben fang i a pahnihnak ah a kiangkap man a buai lo. Ai i pa cami man i, a khemi man i ti he buai lo law law. Amah te a sang hnak ah khia kho ngai, hnget ngai in ding le. Caben fang in calek i lo a, a zum hnak, a kauh ngai hnak khia a fa hnenah zirh bet, i fa Timote tiah zirh sawng bet thil man in, aw, na pi le na nu, no wonder, mirang te sala, no wonder, na pi le na nu tu cia man i awm he tia lo na fel filik tiah tun san salai ci tia ti dun dui sing. Cami dinhmun ah a ben hnak tu zei, a nu a, a pi a, a zum hnak khia, yang i lesson kan ben hnak, cami he kin nun hnak ah khia, tunia tun caan ah nu te ning sawm i hiam i. Nu lam tam ze rel fang pa lam, rel tu hnak caan i com ze man ca tiin caza i tu salai nu tin dan tu nai tam ngai singa kai tam man tun zan pa te tam ngai man pa a tlawm niu lut tlang a sing i. I le kho pa lam ah thazaang pe i hiam hnak tu zei ti fangin Pate ti hnak, Pathian a ko hnak pate mi tuah tengah, heta tengah leader, hoitu tu ah, kohhran ah i tu seh, family ah i tu seh, ning ma he ning sunglawi ze. Cami na sunglawi hnak hoitu na dinhmun khia, nupang te he kin pe lio mai. Ca ning ma hoi lo fang tu song en tang ning, aya pate hoitu seh tin to meng ing lai, sorin ngen lo mah na ing, a tam sawn maw, a caan tam ngai sawn ah tu. Caman cami angah hoitu hnak, zei angah Bible sungah kin zirh i ti khia, sik tlang ah sing i. Peter kuat khat 3:7 sungah tu zei i ti fangin, na nupui it tu, a pasarihnak ah, အားနည်းသောသူကို ပြုစုသကဲ့သို့ သင်ပြုသည်အတိုင်း သူ့ကို စောင့်မပြုစုလော့ ti. Mi thanau ngai, a ṭawnṭai ngai mi niu khia na tuamhlawm ong pah in na nupui khia tuamhlawm tu ti khia nupui it tu hnak thu khia cateng in pan i hiam i. Pathian ai a godly father tiah sing maw, cami tu zei i ti fangin a nupui it tu, a nupui it thiam tu, a nupui it thiam tu i ti he a pakhatnak in rel i hiam i. Kolosa 3:19 he siar tlang a sing. Pasal te a thu te phiat Bible kau a sing i. 3:19. Pasal pawl, nan nupi duhdawt uhla, an hnenah siang hna hlah uh. Ning nupui it tu i le a vum ah siakha ma. Aya, pasal siakha nei te he i ning i hiau ngai de. I ning i hiau law law. Ayo, la, a san sungah. တောင်ယာခုတ်မှ တစ်နှစ်၊ မယားယူမှ တစ်သက်၊ ယောက်ျားယူမှ တစ်သက် a bang pah. Kum a thih tian tuar tu i hang khaw, ayo, he bang pasal siakha pa tete ti he. Nupang le nupang ku chin sa ning hiau kul ngai i. Bible in na siakha ma ti it tu ti. Cami a it a rin he pasal te tun zan ah kin Laimi te he it a rin he a yang ti sing, it dan he a phun dang ngai i ti sing, it thiam lo ti nguan ning ti hlang maw, it dan phun dang ngai in. A kin it dan he a phun dang tia sing maw. Tun zan ah a kawitu te pa te zei ti fang kin nupui he it tu i mi အားနည်းသောသူကို ပြုစုသကဲ့သို့ cami a ṭawnṭai i nupui he aw a ṭawnṭai niu i khaw tin he it tu lel hlau ce he Bible ah kin rel hnak i. Hemi lek he Bible ah kon he hoitu i ti lek he lang liau i lo a ca. Kon he pa Bible in a dang zei i ruai i pa. Nupui it tu tu i awm, kai he nupui it tu tu tia Bible ah i ruai i tin he it tu. A hrekkhat nupui birthday kha ling lo. Nupui zei ang dai i ti kha, i nupui he zei ang khala dai i ti kha ling lo. I nupui zei rong dai i ti kha a ling lo, pasal he a tor a kin tor. Ca zei a hrekkhat nupui nu te i rel ca, kin pa tu cami i laih ve hla sim ti le, nangmah ban khat awh tu lai, feh tu lai, lai hla sim ti. Maw? Cami ang tete zei ti sing romantic ti ca. Cami ang he innsang a kul i. Cami na nupui it thiam i le khaw, duat thiam i le khaw, a hiam tu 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 nangmah i. I lo le a hrekkhat tu. Veikhat ah nupui nu pakhat i ṭaing le ca zei ti fangin. Kin zeizongza fangkhat niu hmang khai sitsi ti maw? Sitsi le fangkhat hmangin khai pawl te le ca. I pasal in fangkhat a suaknak khai he cami fangkhat he kon a suak i si ti he report kul i ti. Camanin ca hemi i pasal he kai khami cil lo hang i. Amah in le bazar i fehpui awng lo. Ca i fehpui awng lo man kai he khami tu in a pui ca food stamp he zuar ing ti. Maw, food stamp zuar e, ca zuar le i ngah hnakin kai man hmang ing ti. Cami hmang fang le zeiman zuar i si ti ca bai lo a, a hau le khai lo ca vit. Maw, Bible in it tu ti siakha mah ti hnak thawn tu opposite lawlaw i men ma. Caman tu nia tun caan ah he nupui kin it, kin nupui vum ah kut hlat hmang i le khaw tu Jesuh Khrih hming in tu nia pan bawn tu awng lo hang ing tin he nangmah lala Pathian hnenah tiamkam tu. Na nupui zei dai i, i nupui he zei ang i a mithmai, nupang te he kin zonzai ngai, fa neitu te am salon tu, i lo le kai khai, nau i hnawm awng, kin thinlung he kin tha nau bai ngai, fa pali pai na pui pathum nei, pakhat i hnawm. Ca he kum khat, i kum khat he i thinlung he i pem awng. Maw, ruat cang in khai, cami ang a kin thinlung he a pem hnak he a tam ze, thi hnai thawn a caman a Kawl ten zei ti, fa rin he zin tu e. Ngkhaw, ရင်ကနေလာတဲ့သွေး။ Cuti rori ah Kawl ten sakapung bawn i. Cami angah fate kin neih lo le kin hnawmsa maw i lo le hlasiar ah kin khemi te kin thi ta, kin tha he nau ṭiau de le kin ngai ber le kin hniawlin chet ber tu kin pasal ten i it zei ang tluk ah i it i pa. I pasal in he zei ang tluk ah i it i pa, a itnak he zei angin i pia i pa ti he a pong tu khai um tu, a pong lo niu a thinlung ni a bawh thliah thlo tu he nute he kin tam ngai i. Caman aw i nupui he a thanau ngai bai i khaw tia it tu ṭiau. Pa pakhat in i rel a ca i nupui tu it tlak lo i i ti. Zeiman ti ca Bible khai siar hiam awng lo, saw khai ngen hiam awng lo. Ca ben fangin rong khai suang hiam awng lo. Sianu, kai tu nangman na zirh hna pangai na pui it thil lo ing tia hmun khat khual i tlawng hmun ah he pa pakhat in he khawm ben ah i hnawh tei to le na simmi cu ṭha zet nan ka thlun thei bak lo si i ti. Ca ai zeiman in ti, Bible in na nupui rong song thiam fang it tu na ti lo. Na nupui a pha fang ṭhia it tu kin ti lo. A zei ang ta i, i le Pathian in tang kin zeiman a, a thisen luang kin pha zeiman i lo pui. Misual a i cingin Pathian pana ca a it man a luang kin tlan ang e. Kin bawn hnak pakhat khai i lo. Caman Bible in it tu na ti hnanam tu a ṭawn tai a zei ang dinhmun i tan kha aw Pathian in it tu hnak kai i ṭaun i pei. It tu liau men ma, a pha tiantian fangah it tu fangin tu na nauh ciah tu ze. Amah fel bik a, mah pong thiam bik a, mah mi hmai a smat ciah ngai a, hmel pha bik a um tu ti tu zei, a khemi tu ze. Caman tu nai na neih hnak niu khia it tu. Tu nai na neih hnak niu khia it thiam tu hnak ah zeitin Pathian in na mit hmuh ai, na dah hnak nupui na it thiam lo tu na hmu thil lo hnak Pathian it ti hnak tu a hla ze. Ayo, Bawipa tia kawhhran ah, kawhhran upa per maw i lo le khaw, mi hoitu per a ca, mah nupui vum ah hmuah sia kha bik tu a kon ti, na hmu thil hnak na nupui rin it ben lo, vanai Pathian it bik ing ti tu, thudon rel kin cang tu i, caman in it tu. Abraham nunnak ah si ka sing i, cami zawn in, Abraham nunnak ah, thazaang lang i hiam hnak tu zei ti fang nupui it tu hnak ah, Pathian a it zia le, Pathian ai a thupek hmuahhmuah a hlun zia Abraham pa. Lot thawn in Genesis bung 12 in 13 lam kin sik i le khaw, ciami pa pahnih hmu i sing. Pakhat tu zei ti fangin Abraham thawn a khan dun tu fangin cia, a khan dun tu fangin cia, a nin a khua a thlir fang, ayo, Jordan tiva a mawi dan aw. He Ekutu, yang i Egypt ram ang pa in, mawi ze tia leilung vum mita Pathian ron lo ah a ni a fehteu i, fehteu a tawi zong i rel hiam sawn tu Abraham nunnak i manin. I napui Abraham in tu Pathian ron niu ah a um fangin cia Pathian in a ko hrimhrim ah khai tu seh suah tu, feh tu tia a ko i. 13, 14nak niu ah kin sik fangin tu zei ti fangin Abraham he ti Lot thawn ah a thiar filim hnua fangin Pathian a pon ṭhia i. Pathian in fehtu, na pa inn suahsantu, na khua suahsantu, na unaute suahsantu, suimiu paung chin, suimiu a paung maw? Cami hmuahhmuah suahsantu tia ruai in a pui ca Lot keng pah i. Cami manin ca a keng thliah thlo hnak Lot hlum tu sek law tia a ruai hnak hlum lo a keng thliah thlo man Pathian a, a muifu pe thil tu hnak he pe thil lo. In a pui khal khaw, cami 13, 14, 14 hnak ah kin sik fangin tu Lot thawn a thiar filim awk ve tein ti. A khan dun fangin Pathian ponka he Abraham hnenah leng le zei ti hi ti fangin fehtu lai sak le thlang nisuaknak, nitlaknak siktu. Caben fangin a kau lam he tehtu, fehtu lai, fehtu thliah thlo lai. Cami na feh hnak hmuahhmuah khia nangmah na petu ing. Mite in leivut khia siar cawk i le khaw. Leivut khia siar cawk i le khaw na miphun te hmuah he siar cawk tu i. Cati tlukin Abraham Pathian in hmuifu na pe tu ing, tia Abraham hnenah Pathian in tiamkam hnak pe i. In a pui cami Abraham he Pathian a tiamkam hnak hmuifu a pe hlanah zei ti fangin a ni in cia a nunnak ah Pathian it i. I rel hiam hnak na nupui na it ti hnak, Pathian na it hnak thawn ah rel i hiam i. Pathian na it bik i le si khaw na nupui tu it tu cia cia i si. Caman Pathian kin it he Abraham in a nun ah Pathian a hmuifu pe hlanah zei ti fangin a lon tu hnak te. Na ram, na miphun, na pa inn tanta awla ti. Na ram, na miphun, na pa inn hmuah hlum tu ti. Cami he Abraham in a bawn tu hnak, har ngai na pui hlum ben a pakhat hnak ah bawn hnak ah tat ti pia i Pathian a it hnak khia. Caben fangin a ni in cia zei ti fangin a pahnihnak ah zei bawn i ti fangin a lungput tia sing maw? A bawn hnak, a nunpui hnak tu zei ti fang Pathian ron ṭiau i, Pathian ko ṭiau i, Pathian in bawn tu ti le khaw bawn i. Pathian khia za ah za rinsan hnak nun nei i. Pathian khia a thinlung pe i. Maw, mi zawn ruat hnak a nin khia nei i. Abraham ei a nunnak ah khia Lot tang tu Sodom le Gomorrah ciami a suah tu fang tang tu, aya Bawipa ning hiau niu in tia Pathian hnenah ngen sah tliah thlaunak mi zawn ruatnak he Abraham nunah na i hmu i sing. Cia manin cia tunia pate thazaang ning pe hiam i Pathian khia na thinlung veksan in it tu. Pathian na it hnak khia leilung vumai na hmuchil hnak na hiang cingkim na nong ber ai na nupui it hnak Pathian a hmuchil hnak khia it hnak thawn khai piah tu. Pathian khia ron tu ṭiau, Pathian khia ko tu ṭiau. Ca ben fangin Pathian khia za a za rinsan tu. Pathian khia za a za rinsan tu. Mi zawn ruat hnak nei tu pate. Ningma khia ning thupui ngai kin nupang te cambiak bau maw i lo le kin pongtan pa bera a kon he mi ngaithiam tu. I thin ro caan rauh i um de i na perpui te vumah i ro rauh ca ngaithiam ben lo maw i lo le aya a taya lo dan tu i lo le na per suah tu tlaping. Na pertun rori suah tu ing tia i thin i ro rauh de lai vei khat nga na suak tu ting lai suak tu dinhmun i rori kho tia i tlung fangin i pasal in aya mi ngaithiam tu lai nangma hrang amah te hrang i lo nangma hrang i kho ngaithiam tu tia mi zawn ruatnak ani te khai nu yang i nufa nei maw innsang nei ca ani te khai a ling lo mani kho tianga i ti fang he aya ti i thin he i dap ruang rau de aw mi ngaithiam hnak mi zawn ruat hnak. Cami he inntek pa te ning a kam khat kin pong hnak kin a kam nga pong thawn he a bang pah maw? Catluk a huham nei hnak Pathian a zeiman ning bawn hrimhrim a he leadership he ning pe zo manin cia Abraham anga pa he kin kul i na nupui it tu ṭiau law mi ṭawnṭai ngai i i nupui he a thinlung naubai ngai i Ngkhaw, kin nupang te tu thinlung kin naubai ngai, thinlung tha naubai ngai, zeitluk a ma na hau det ta in khai ling tu ṭiau kin thinlung a tu tha naubai rauh, a kawn bai ngai, maw, a kawn bai ngai, a ek bai ngai i manin cia kin it tu ṭiau i ti he tunzan ah pate thazaang ning peng na it hnak tu na ka in khai rel thil i si. Thilri bawtsah hnakin bawn thil i si, laisah hnakin bawn thil i si, i lo le khaw, i pasal in i bawn de hna, i tabaw ciah ngai de hna ning hlawm ve ang khaw. I stress san maw i lo le zei le khaw, feh tu ti. Ca zei i ti fangin, feh tu, feh tu, bazar feh tu i ti. Ca paisa kin nei lo le, paisa zei na nei tu kai ma ling ve ang. Ca leitu na daih daih kha leitu hmang tu i ti. Ca innsang nu pakhat ma ai, i daih daih lai ing lai kin innsang kin tham tu lai na pui feh tu i feh tu i ti man. Feh le nazi 2 naute lo sik ang lo feh tu i ti. Shopping. Ca zei bawn deng ti fa i lei tu lo hna hmaisa ber sik nazi 1. Tun lo fang lei le tu he tu tun lo fang ti ca nai 1. Ca fangin kon he discount lama ti ca discount lama maw nai 2. Ca he la khat maw vai khat maw i lo le la nih vai khat a ching pe dun hnak. Naute kon i kai lo kila heta kha nau awk niu niu ning hmui. Cami naute kon i tunia tu kai ṭaun lang, lo lang ang, nau lang feh tu, i lo le na rualpi thawn, nangmah self care bawn tu, ti can ca nazi 2 niu na pe manin cia na nupui he ang rauh tu i. A thiam tu zo ning i le khaw tu ning an biking thiam lo hnak i le si khaw tu bawn tu. Kon he feh tu suak tu nazi 2 tu kai in lo take care ang. I lo le tunia tu cani nia niu man i off nia man zarhsiar tu ning ti cuang lo e. Ca zarhsiar ning bawn lala fang kai ning lu a kai ca ning ruai lala fang khaw. Nupang te kin miat se ai. A lai a ṭhaih ti hnak. I le khaw a pahnihnak ah lut tlang a sing i, a pahnihnak ah tu zei i ti fangin kin hampui ber pate, ning hampui ber i he Pathian tu i tu seh. Na hampui ber he Pathian i tu seh. Pathian thu, Pathian maw? A Pathian thu, a zing a mit, na resource tia sing maw? Tun tlawngkai ten he resource he uar ngai i lo le ta US ah tu resource he tam ze. Rong nei lo ing, la kha nei lo ing na ti rin tun heta tu ling lo maw? Kin Iowa tu food pantry he ma a tam ze lawm lam yet kuat cang he food pantry pakhat kin dah sa. Cafa angki lang tu he yet kuat cang ah angki dah kin dah sa. Zeikom khai minung pakhat he a rong rikam ma seh. Angki hnipuan siltu nei lo in um ma seh. Shelter maw, a bu ah khemi i le khaw shelter a tlawm ber la khat he a bu ah phin sin tu hna te shelter he tam a tam ca la khat he um chil. Cami la khat hnuar in he na tet dan bo ma a dang shelter thawn chil. Ca he resource tia mirang te ko. Ca he luhmu i, luhmu i ti ca, luhmu, winsau hmu eng khaw, luhmu winsau hmu he resource he lo thupui ngai. Cami a resource te he luhmu winsau hmu a tam ngai bawn man ca mi harsa te hrang a phathnem ngai. I na pui inntek pa nangmah hrang a in na resource, na winsau hmu hrang ah na panpu tu tu ber tu Pathian thu i tu seh. Pathian thu he awh tu rori lai, Bawipa te zing tho tu lai, saw ngen tu lai, aw cawm bikbik in kha ngen tu. Cafangin ca na innsungsang na nufa te khia, na fapa khia, lampi ah a feh turin i pa saw ngen hnak, i pa berpui a saw ngen hnak ti a zafangin ca, cami a feh hmun in let tu sal i. Aw, i pa he, Pathian a it zia he, kai a ti menma feh tu i ngaw tia a duk tu ah cang tu i. Cami he, khami tlang a sing i, Number 26 lamah kin sik i le khaw. Cami 20 lamah kin sik Moses a nunnak ah mipui a hoi fangin an hngiar leader pakhat i. Mipui a hoi fangin zeikom khai mipui te ama phun a phun phun a cia mi khia mi tia phunzai ṭiau de. Aya sa kin ngai ze, cami kin ngai ze, hlanmual um lo i aw i a fehnak hmuahhmuah ah ai thliah thlo. Ina pui Moses in zei bawn i te fangin, Bawipa kon ti bawn tu ing. Aya Bawipa i hoi i nangman i khemi tu hang. I fehpui lo le si khaw, kai feh tu lo in khaw, kar khat khai feh tu lo in khaw. I fehpui tu hang tia Pathian khia a resource pui ber, a ham pui ber in khia Moses in a nunnak ah khia hmang i. Caman tu nia tun caan ah na resource pui ber khia Pathian thu ah khia hmang tu ti he thazaang na pe hiam i. Cami na resource pui in hmang ber pa te ai kin hoi hnak ah khia i right i US ai kin hnawm can tu tu right te hnak in kin hnawm can tam ngai. Human right. Nupang in khai right nai, pasal in khai, fate in khai right nai. Keimah i right i tia vai khat ah tindan i ta ning rel i bang ta. Tindan i pe hnak ah khai keimah right i Pathian in nupang pasal bawn ta in khai tu seh. I zom le pasal ang, i zom le nupang ang tia i el awng tu um i. Nangin judge i bawn thil lo i si, nangin mite judge bawn thil lo i si, tia el hnak he um awng i. Zeimanin Bible ah zei rel i ti he resource hampui ber he kin dah lo, innsang ah kin dah lo fangin cia kin pai ber hang le hemi kin ram in zei ang a kong hoi i ti lam sawn khia hoi her a cacami a feh hang le Pathian a nupang a bawn ta, pasal a bawn ta in khai tu seh, keimah i, it's up to me, keimah thu i ti sawng a feh bai ngai i. Camanin Pathian hampui ber dah lo i le si khaw, kin tlu bai tu i. Mipu kin ṭaih fangin cia. Zei bawn dei ti si fangin, mipu khia kin ṭaih hlan ah a ri khia palak pau ah join hmaisa i sing. Cami join fangin cia a pu a emaw zei ang, yang ti sing nylon i than i le khaw zei ti ang. I lo le khaw chita i le khaw kon ti ang ti number 1, 2, 3, 4 a ching a sah bawn a. Mipu he angki he mawi niu, mam niu in he ṭaih dei sing. Ina pui khal khaw cami na connector plug pau ah thun lo i le si khaw a mipu tu um ko e, nangmah kha a ṭaih tu tu ready bang e si. Ina pui mipu i ṭaih thil awm, ṭaih thil lo i. Cutin tahṭhimnak i hmang i hiam i. Zeitluk in na thilri he na nei ta in khai tu seh, a pertu pa nangmah khai na ready ta in i tu seh. Na connectnak he electronic mipu a connect lo ah a hmang tlak thil lo, a hmang thil lo ang pa in. Zei ang a fimnak na nei ta in khai na connectnak he vancung ah hemi Pathian thu ah um lo i le khaw. Kin fimnak tu zei khai i lo. Maw? Mi in khai zeitluk pong tu lai thazaang ngah tu lo. Ina pui cami connectnak niu nei ngiau i le si khaw. Na Bible pakhat siar hnak in khai he mi a thazaang ngah tu i. Camanin cia i innsang pa khai rel ṭeu de. Sawngen tu lai, nang in kin hoi tu lai tia. Ṭang ngai a nia bawn fangin cia a Bible pakhat siar hnak keimah a nupui in khai thazaang i ngah ben. Cawl caan ngai um thei, lo le thil appointment maw zeizei um caan, sawngen dai thlang i le khaw ai tia, kin zeitluk a kin prepare ta minung lam in kin khemi in khai he, thazaang ngah dun he har ngai. Zeiman kin main connector, kin hampui ber, kin cak ruaitu ber tu amah Pathian thu lek i, pate haimah, Pathian it tu, Pathian na it hnak khia, na ham ber ai a umnak na hmu thil hnak khia, na nupui it hnak in piah tu, na hampui ber, na main resource pui he, Pathian thu lo in tu cang thil lo i tin khia, lo khemi tu. Innsungsang, auhnak thu ah khia, lo hoi tu. Innsungsang, auhnak thu ah hoi tu. Pathian thu ah khia hoi, tia sing maw maw, hoi tu. Tamano Wettu Apostol sungah 16:31 kin sik fang 16 sungah zei hmu i sing ti fangin, Philippi ram, Philippi ah cami thawnginn, jailer thawnginn kiltu pa. Cami thawnginn kiltu pa in cia, thawnginn te khemi fangin cia. Ani in zei a thinhnawm, a thinhnawm ti fangin, ai zeitin kawhnak kon tin bawn tu ing tia a khuaruah a har fangin cia. Pathian thu a ngai ngah fangin cia amah lek i lo a, a innsungsang te thawn a a veksen in he auhnak co ruai i Paulu te thawn a. Cata tengah lek i lo a Noah thu a khai tu seh. Lawngpui sungah a khua i minung hmuahhmuah in Pathian phatsan khai in a pui khal khaw. Amah i le a nupui le a fa pathum le a chuimah tia sing maw? Cia teltel tu auhnak lawngpui sungah tu hoi ben ngeu i. Nang tang nangmah he na nupui ah na hoi kul maw? I lo le khaw nangmah he mi a saw na nget sah tliah tlo kul dinhmun maw? I lo le nangmah he kon he i pa faten Tun ṭum ah khai pakhat he i felfai ngai i ti ca i ang ngai. Midang te tu a piangthar cia zo khai lo um. Cafangin a hrekkhat te tu i fiang i Jesuh Khrih tu auhnak tu co ing i na pui tia thu zawt le a fang tlawm ding a hnok deuh te um. Cia mi te khia pa ber zawt aw sim na fa tah kai pang i le kho. Konti pa i fa na chi salai vancung he co tu ing ti nga maw sim ti na fa vei khat khai zawt lai lo i le si kho zawt tu. Cia mi he na per vo i. Cia mi fangin cia zirhtu kin fate khia zeicamah zirhtu tia mirang te ah amah te parenting ah a ngan fangin cia pakhet lai a um pa in he zirh kul i ti. Pakhet sungin a um pa iangmah a kum kum 4 kim tu iangmah ti. A kum kum 5 kim tu iangmah pakhet ai a um pa in he zirhtu. Nau he a kap cang hnawi pe tu lai a daihnak hmuai a kap in na ngen tu. I na pui hnawi ti he nazi 2 dan in pe tu lai sikan in nazi 2 kim ṭhiah a ṭho fang nang khai ready tu ṭhiah a ṭho. I na pui kap hnanam tul tu ṭiau lai sikan piat tu. A mitmu caan khai tu seh zinglam 2 fang it pui tu lai sunnu vui it tu zan fang biawng bian. Naupang te kha pakhet sung pa he zirh chili. Bible tampui cet ruai a sing i. Hmailam ah suak a siar hiam i le kho a ling lo pui. He ni ten a siar hna zei khai a ling rin a tabor in pauh lo ti siang hlah sing i. Zei a nun sungah kin vek sen siar a sing i Joshua 1 siar a sing i. Joshua 1 mania lam pah siar tu ti ca i siar tu lakah thil dang dang khemi hna ka siar lo niu a kin lan tun zan tu siar tlang a sing i. Joshua 1 hnak, 8 hnak. Joshua 1 hnakin 9 hnak tian siar a sing i, 8, sorry, 1, 8, 9. Joshua khan lianpui 1, a cik niu 8, 9. A sung i nganmi bangtuk i na thlun theinak dingah hi daan cazual hin na kaa lo chuahsan hlah seh. Cu hnakin a sun a zan in cumi cu ngaihtuah in ngaihtuah ringring seh law. Ziangahtile cutin na lamtluan a tluangter ding i hlawhtlinnak ṭha na nei ding. Thu ka lo pe a si lo maw? Cak le ralṭha zetin um aw. Ṭih hlah, lungphang fawn hlah. Ziangahtile na fehnak hmunkip ah Jehovah na Pathian in a lo umpi a si, tiin. နင်္ဂနွေလား ထိုပညတ်ကျမ်းစာ၌ ရေးထားသမျှသည်အတိုင်း ကျင့်မည်ဟု စောင့်ရှောက်ခြင်းအလို့ငှာ နေ့ညဉ့်မပြတ်ဖတ်၍ ရမည်။ သို့ပြုလျှင် သင်သည် အကြံထမြောက်၍ အောင်မြင်လိမ့်မည်။ Bible he siar tu ṭiau hnak. Rel le cio ang, Sam 119, 11 sungah thinlung ah khawlkhawm tu hnak, kin thinlung ah tam ngai dah tu hnak, kin fate khai rel tu e, cet tu law, Efesa bung 6 cang 1 ti hna tu nu le pa it tu, nu le pa thu ngai tu he Christian ai per vo i ti khai rel tu. Cem fang by heart tu seh. Tam bikin by heart Bible verse tu salai siar khai siar tu seh. Tu nang caan ah na fate siar ruai lo i le si, a kum zei fang siar ruai pai si. Zoksak tu hnak ah a thi sungah khia, hemi Bible siar hnak he zoksak tu hnak ah, Bible memorize tu hnak ah, by heart tu hnak ah, khemi tu, tunai tam ngai Bible he i by heart hnak tunai Sam 119 khai by heart awng ing. Sam 119 a sau ber Bible sungah tu cia khai by heart awng. Cami he i by heart lai ah i kum 11 niu i na pui. By heart a dik be kha a veksan tu ling lo ing. I na pui cami i by heart hnakin he, i upa tete, i upa tete, tun tian khai sik sal leng ko, oi calai ah i by heart hnak te tia, tun tian ah i thinlung i kilkhawm tu, lampial khemi tu lo hnak ah khemi tu i. Caman Bible te he, cet ruai a sing i, kin ma khai cet tu. Caman kin fate khia siar hiam i le kho siar ruai tu. Hebang naupang tia, Mathai 18 sungah, 1, 2, 3, 4, 5, 6 siar i le si kho. Naupang te he hnai nok ze tia hnawl ma i ti. Hebang naupang te tia hnawl ma i. Cami anga naupang lampial a feh ruai tu tu a hngawng ah rial lungpui ha dah tu a ca. 这种教科书岁月，သမုဒ္ဒရာပင်လယ်နက်ထဲသို့ dah salai, lon salai a hrangah phatu sawn i. Caman naupang pakhat in a siar hiam a tha pe a siar tu i le kho siar ruai tu. Cami tam bikin a ling hnakin cami Pathian thu tein minung tam ngai, ai cami Bible bang bung cang niu siar a ca, cami ruat sal a ca, tunai sia eng ia rel awng a ca he kinma pa khat ta maw pok pok ti hnak. Naupang pa crusade lo kai awng, Bible te lo ngai awng ca, thawnginn lengfang ah cami te he lo ruat sal ca thawnginn sungah piangthar ti. A rel tu um lo hang. I na pui cami a ngai awng hnak te, a lo ling awng hnak te khia meditate tia sing maw? Maw? Cami meditate sal hang le, ayo, cami lai ah, cami hna, cati lo kin zir awng, ai, cami Bible te, cami te tiah Pathian thu te khia ruat sal, ruat sal fangin, cami sungah amah a tun banga hetia hmaton a zirtu um lo pui a thawnginn sungah piangthar hnak. Ca he zeimani a zir awng hnak te, camanin cia hnai nok i zei ti siang hlah sing i. Naupang te tu activity kinmah anga heti to meng zir he har ngai. Camanin cia hla thawn a in a pui a Pathian thu a leng a feh tu ze tu kham tu e. Pathian thu zawng niu a naupang te tu a mu a ya in maw, a seih win sa tu zawng in maw, bawn i le khaw kham mah i. In a pui Bible thawn a kaih a kaih lo a leng hla dung maw, tawbaw a upama maw, mu ya i, mu ya chu me ti ning sa sa tu fang tu i fa he tu Pathian thu lo i. In a pui Bible thawn a kaih hnak niu ama sa hiam, cami bawn hiam i le, zoh ṭhim a mawi zawng ni a bawn i le khaw siang tui, zeiman, hemi a bawn hnak a hiam tu, khang lian tu, Pathian thu a, a tui zawng hnak a, in a pui peh pin tu ku le. Lut sal a sing i, Pathian thu a a hoi tu pa i tuh hnak a, a thupui ngai i pa te, kin veksan in, Noah in, hemi thawnginn kiltu pa in, a innsungsang a veksan, Pathian thu au hnak a a hoi ben ang pa in, kin khai he hoi ben tlang a sing i, ti khia, thazaang ning peh hiam i. A pali hnak a tu zei ti fangin, rauhla pa, rauhla pa tin ti men ang kho maw? Kin rauhla pa tuh hnak. Hemi kawhhran sungah i, kin kawhhran sungah, nuhmei a um in maw, i lo le khaw nu le pa nei lo maw, i lo le khaw mi harsa um in khai tu seh. Rauhla pa ningmah hoi tu te a, Pathian thu niu thawn a thazaang pe tuh hnak, hoi tuh hnak, in a pui khal khaw a tam sawn tu zei ti fangin tun la, tun lam sawn ah, hemi anga hoi tuh hnak rauhla lamah, sawngen hnak ah i tu seh. Caben fangin biakinn lamah hmang dun hnak ah i tu seh, innsungsang sawngen hnak ah i tu seh. Caben fangin kawhhran sungah i activity tia sing maw, kin bawn hnak ni niu te he. Cami kinmah i a hoi tu pa, rauhla pa a kin bawn tu hnak te, nupang te he pe liau hlah sing i. Ningmah in kin hoi tu i lai, ningmah sawn a nangin hemi per vau lang tu lai, nangin hetin ka bawn a si khaw tia hoi tu he pai tlang a sing i ti khia thazaang ning pe hiam i. Nupui nu innsungsang ah amah le ka hoi a, amah le ka sawngen khai hoi, Bible siar khai hoi, kawhhran ah khai nubu ah ca aman hoi, fangin kin faten tu zei hmu ṭeu i ti fangin, aw, i nu he innsang ah khai amah kin hoi ṭeu. Biakinn ah khawm lala, a nu he innsang ah hoi tu lala. Ca fangin kin faten zeitin lut tu i ti fang, aw, nupui, nupang te hoi tu, a lulun naupang te tu a hmu hnak a zir hen. Nangmah na rel kherkher ta len khai, na kin um tu dan ten tam rauh lo zir zo. Kin um dan he khawpi thliah tlo, ani te he ṭhep khui ang maw, hlanlai tu ṭhep khui mang dei sing. Cami ṭhep khui ang a na pong hnak nguai record de. Veikhat zing ah, zing tho, veikhat veihni zing kin tho pha lo caan he um de. Ca zing breakfast ei tu, inn pa he i chin he phone lut hnak, message lut hnak maw, a phunphun cami ang a i fresh lo. Ca fangin ca breakfast he pung hman ah innsang kin ding hnen hak he tel i hiam lo, i thin i raw. I thin i raw le tohkheng a to. Ca i fate he nidang tu a tho fangin, "Good morning, I love you. Na eating khaw, na tho pha om," ti he family, kin i family he hnukset hnak he zoksak ruai. Nunu na daih ze, na it ze, tia good morning hak he pe dun. Cami zing tu i hiam lo. Keimah kha i raw man to men ma. Ca fang i fanu he tho hang le a naute he lo hau ve dek. Ma aw he hrang ngai a maw, ca bawn tui, khia bawn tui tia. Ca i thin i raw am am hang e. I thin i raw am am le i fa he hau. Nang a zeiman a tun fang kum 7 a na naute he nang a zeiman a lo khawng dek i pa si maw ti le i fan zeitin i sawn hnak he tun tian i pa hnen a khai rel a ca i thin he i khing ngai. Zei i ti ti fang i nu i tho pah nang tu na raw a ca chair vum ah nang tu to a ca. Kai khai ca man nangmah hmu man kai khai something happen i ti. Aman ti shin piah thiam lo maw? Keimah khai something happen i ang e nangmah ca ta chair a to ca angry face man kai khai something happen hang i i ti. Aw, i fa he a tho a mithmai ca tia i bawn hnak he a lulu nia lo influence ngai i. Kin mithmai um dan, kin a pongka cian a kin pong fangin kin fate a lulu nia pongka cian he. Kin miuyu biza maw, i lo le kin innsungsang ai kin setsan dan maw. Nu le pa mikhual sik thiam ngai te zeimah a fate khai he mi lakah lo setsan thiam ngai. A nu le pa ni ser mikhual sik dan he lo sik cio le a lulu nia ani te an nun ah he a lo zir cia i. In a pui innsungsang ah nu le pa hau dun cia aw ka hrang ngai ama hau dun cio de ponka, kai khai i ponka nem lo ngai le tun i pa he ponka nem ngai le a phalam ah i luan mu tu he i daih le ponka nem ngai he Aw, tia, khemi tu, keimah i ponkam nem lo he, amah hi luan mu tu i lau ngai de. Cama amah ponka tlawm te le kho, na luan mu tu mi bang, keimah, nangmah sawn ah i luan mu tu, kei na luan mu chin lo, tia, ti dun de. I ti hiam hnak tu, ponka nem innsungsang hmang le, kin fate khai ponka nem a. Record hnak he, tami, cami ngai. Cami he kin fate kin copy sek i man in ca, rauhla pa, maw, kin hoitu, Pathian thu thawn in innsungsang khia, cami he daithlang hrimhrim ma law, na daithlang i le kho, tunai na innsungsang dinhmun he Pathian a zei, kin nauh ciah tu am am, na lon kul hnak te lon kul thei tu i, na hampui ber, Abraham tang tu a lon kul hnak te lon hnua fanga, a thiar filim hnua fanga Pathian a hmang i, mi iksik hnak, i lo le mi ngaih lo hnak, i lo le zuk hmuam hnak nei pang aw sin. I lo le kho, thinlung thup niu a mi a kin hmu ban lo hnak, na bawn thup de hnak. Ciate lo um i le kho, ciate thiar filim hmaisa na kul i. Cami na thiar filim hmaisa lo in kontin Pathian in tu a rul tu na pe ngam tu i. Nei na pui ta in khai tu seh na hmang ngam tu lo i. Caman in cia, Pathian a rul na pe cia zo man in cia, a hmang chil cia tu hang. Zeiman cia tu nangmah ai ang e. Cami he mi hrangah a sunglawi ngai a, a hmang chil tu hnak ah tu zei ti fangin nangmah in he, pa ber in he, Pathian na hmu chil lo na it ti hnak he, it tu ṭiau, si tu, caben fangin Bible sungah kin ti hnak, na nupui he Pathian thun kong hoi tu hnak, na innsungsang, it tu na ti hnak khia, it tu. Nu fate hmuah it ben lo a, khualeng hmuah ah hoi tu dinhmun cang ti kha a cang a cang chil lo. Mi inn ah paisa kauh maw, i lo le kho kohhran ah mah hmai lam ah thu than maw, i lo le kohhran hoitu, mah nupui vum hmuah, mah fate vum hmuah, sia kha rauh, ponka sia ngaingai, hlat ti hnak tu a cang chil lo i, na bawn men ma na pui Pathian hmang hnak tu cang chil tu lo i. Caman in cia, tunia tun caan ah thazaang langtlang a sing i, na hampui ber na resource he Pathian thu lek i tu seh, Bible kau awng lo pa i le si kho, kau tu ruang ro hang. Kau tu ruang ro hang, motor mawng tu i le si kho, heta tengah Mary pa, na Bible na motor sungah dah tu na com caan ah kau tu. Maw midang kha i tu seh. Caben fangin, sawng ngen khai motor mawng lak khai ngen chil, maw kin vak lakah ngen tu ha kau tu ṭiau, Bawipa na kau ing kai he, hoi kha thiam lo ing Bawipa, hoi dan i zirh tu, zeiman ṭaun cih hiam ze. Ṭaun meh hnak he bawn hlah sing i, ṭaun kin pe hnak he a ci puan mi pa i tu hnak ah zuamtlang a sing i, a hoitu, ai susu khai hoitu pha kin he kin dai i, inn a pui hoitu pha ai a yi a chin tu zei ti tu leih la kin hiam tlang lo i, caman hoitu pa ai, hoitu pha i tu hnak ah zei ang he Bible ah kin zirh i ti khia tunia caan ah a thar in thazaang langtlang a sing i, rauhla pa i tu hnak ah, kei ei na fapa in, na fanu in, kei tu i pa in i zirh ṭiau hnak man in, i pa in cami i rel ṭiau hnak man in, tiah a tetti khan hnak ah, na hming na sal chil tu hnak ah. Aw, i pa tu songen hnak nun nei ngai, i lo le kho, i pa tu a nun in mi zirh ngai i ti tel in maw? I pa tu keimah hrangah he zohṭhim tlak ngai tiah na fate he nangmah hrangah tetti tu lai i. Nangmah in zeitluk in cati, cati i ti phuang ta in kin fate in rel tu pha nei lo le kho tu zakchi tu pha ngai i. Caman tunia tun caan ah thazaang langtlang a sing i, Bible sungah nupui ṭha ṭhum tam ngai um na pui khal kho tunia caan ah i lai, i lang sun niu caan tam tham lo man in hei hlah a sing i, Miriam a nunnak ah mi hoi bentu dinhmun ah Pathian a dah. Nupangte Pathian thangphatnak ah i tu seh. Israel pui hoitu pa Moses ai a hoi chiltu dinhmun ah cami instrument pakhat ah um na pui khal kho. Kong hoihnak thu ah amah ai a ponghnak ah man Pathian daih lo i, nupangte kin ka he sup kin kul i, Pathian thuhnak mi thazaang pe lo hnak i le kho tu ka cip kul caan ah cip kin kul. Esther nunnak ah mi ralpha, zei harsanak a tawk fangin cia a rualpui maw, midang hnak tan a cian a pe hnak tu zei rong ul tu i, sun le zan ul tu i, sawngen tlang a sing i, kai khai ngen tu ve ing, tiah a ti hnak man ah Pathian ah a miphun he amah hmang ah au i, Mary, zeiman ah Pathian ah Jesuh Khrih kin luangtlantu ah a suak tu hmun dinhmun ah amah ai a zum hnak le a ralpha hnak le amah ai a nuncan ziaza te hmuah he Pathian ah he nu he mitling i, he mi he hmang tu ing ti tlak dinhmun. Pathian ah, aw, ani he kohhran ah, ani in kin hoi tu chil, nu te thazaang pe tu tuah ani he kon he khawi cawi cawi sang ang ti he nangmah i chil i si, keimah i chil i si. Pa te tu repeat tu la hang ing. Cami kin i chil tu hnak ah kin veksen vum ah Pa Pathian in hmuifu kin pe tu.